Үтүө күн буоллун! Тохсунньу 20 күнүгэр үс хонуктаата Германияҕа Рамштайн диэн базаҕа Арҕааҥы коалиция 50-тан тахса оборона министрэ мустан Украинаҕа байыаннай көмөнү хайдах оҥорору дьүүллэстилэр. Төһө да Пентагон тойоно немецтэри хаайдар билиҥҥи туругунан Леопард танка биэрэр туһунан биир санааҕа кэлбэтилэр. Мунньах кэнниттэн оборона министрэ ФРГ оборона министрэ Борис Писториус диэн киһи суруналыыстарга инньэ диэн кэпсээбит. Онто соторутааҕыта Аннанена Бербок биэриэхпитин сөп. Биһи танкаларбытын буолбатах, бу атын дойдуларга поляктарга эҥин баар танкалар. Зеленскэй билигин леопардары көрдүүрүн кэпсээбитим. Немецтэр биир курдук уоттаах киирсиигэ бэйэлэрин сэптэрин барыахтарын баҕарбаттар, иккис курдук нэһилиэнньэ 4 бырыһыана утарар эбит. Аны немец танкалара Украина сирин-уотун тэпсэр буоллахтарына урукку фашист танкалары санатар, урут кэһэй буолбут немецтэр генетическэй памяттара баара дуу, суоҕа дуу диэххэй. Манна даҕадан Евросоюз тас дьыалаҕа госсекретарэ Борель Наполеону уонна Гитлери санаппытын кэпсиим. Бу киһи Испанияҕа наҕараадалаары тиийэ сылдьан итинник тылласпыт. Кини эппит Арассыыйа улахан дойду, тиһэҕэр диэри наар киирсэргэ үөрэммит бэлэм, хотторо сыһан баран иһин биир барытын ситиһэр кыайар диэбит. Ол курдук кини Наполеону кыайбыта, Гитлеры эмиэ диэбит. Онон Арассыыйа хоттордо биитэр кини байыаннайдара мөлтөхтөр диир дуостал сыыһа диэбит Борель. Ол иһин Украинаҕа көмөлөһүөх тустаахпыт диэн аны түмүккэ эппит. Дьэ уонна ити политик тылларын хайдах өйдүүбүт диэн боппуруос туруоруохха. Аналитиктар этэллэринэн Альянс ааспыт мунньаҕар хаамай элбэх көмөнү эрэннэрбит, сорохтор бу барыта Хаскы Украина армиятын кимэн киириитигэр бэлэмнииллэр дииллэр. Пентагон тойоно Ллойд этэринэн Хааска диэри өссө бириэмэ баар диэбит, онтон Рейтес суруйарынан Америкалар Украинаны билигин кимэн киирбэккэ ити байыаннай көмө кэлэрин кэтэһэригэр сүбэлииллэр эбит. Чахчыта ити танкаларынан биэрдэхтэринэ, Арҕааҥҥы Альянс сэриигэ быһаччы кыттыспыт буолар, ол танкаларын холобур күн харсын биэрдэхтэринэ диэххэйин, украинецтар буолбакка ол танкаларга американецтар дуу, немецтэр дуу онно танкистыылларын диэн этиэххэ сөп. Аны ол танкалар холобур Крымҥа тоҕо анньан тиийдиннэр, оччоҕуна ядернай буомбалаах Россия хайдах буолар? Ити Рамштайн буолбут мунньах кэнниттэн американецтар пресс-конференция оҥорбуттар. Онно Марк Милли диэн генерал байыаннай өттүнэн ити Арассыыйа армиятын украинецтар урукку кыраныыссаҕа диэри быйыл үтэйэн таһаараллара хаарбах диэбит, олус уустук диэбит. Онон ити киирсии кэпсэтииннэн түмүктэниэхтээх диэбит бу генерал. Көрөгү курдук Арҕааҥҥы альянс көрө-көрө, билэ-билэ байыаннай киирсиигэ батыллан эрэр курдук. Арассыыйаны кыайбаппыт дииллэр, кыайбаттар дииллэр, историяны аргытан аҕалаллар, Гитлердаах Наполеону уонна иһин биир көмөлөһө тураллар. Онон арҕааҥҥы көмө хитэ кэлэ илигинэ байыаннайбыт туттумахтан хаалыыһылар. Суол туран кимэн киирии хаҕалынан эрэр быһыылаах. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.